Tikulandira kundomvera tafuna tikulandireni pano ndi Panyasa Voice Box. Nkhani pano zimakhala za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso ulamuliro otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Lero tafuna tikubweretsereni mawu a Mr. Bula. Mr. Bula akubetcha lero kuti ayi MCP ngati ingaluze zisankho za 2025 iwowo ndithu mukadule chala. Akunena zimene zichifukwa kuti mukuona kwawo akuti zipani zotsutsa boma kuno ku Malawi opposition zikugona kwambiri, ndipo akapitiriza kupanga ntchito zawo amene akuchitiramu ayiwale zokuti adzawina zisankho za 2025. Tiyeni limodzi pano Panyasa Voice Box kuti timve kuti Mr. Bula akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza chonda Malawi mutiuza maganizo anu pa nkhani imeneyi in the comment section below pano Panyasa Voice Box. Kunena zoona zenizeni kuno ku Malawi pamene boma linagwa m'manja mwa Malawi Congress Party MCP kukachichosa chipani chimenechi mboma sizophweka. Malawi muziwe kuti iyi ndi Congress MCP nokha mukuona kachitidwe kake ka zinthu, nokha mukutha kumaona mmene MCP ikumachitira zinthu zake. MCP kuti ikataye ziko, kuti ikasiyeso ziko iliri ndi kulisiya ena ndikuveka kuti awina apambana zisankho, ndipo iwo wakuchoka mboma. Amalawi chala changa muzadule ichi, ine ndi Mr. Bula, muzadule chala changa chakumapeto. Osusa ku Malawi mwagona kwambiri tulo, kugona kumene mwagona tulo ndipo akunyerani pamutu akongeresi, akuphwisirani pamutu akongeresi. Mukamabva kuti kongeresi si mmene inu mmayiona kapena inu mmaganiza. Kongeresi imaganiza zinthu zapasi kwambiri zimene iweyo sumalingalirako. Mu nthawi imeneyi kukafika September 16 kuchitika zinthu ndipo sizinayambe kuchitika zinthu zoopsa zodabwisa zimene Amalawi azafika poti zeru zatha. Azikusiyani kuti muzipuma, kungokusiyani kampumulo pang'ono kuti muzipanga brief, koma akulandani mphamvu zonse zochuluka azipani zosusa changamukani zukani. Ife ndife nzika, ife ndife umenyera maufulu. Cholinga chathu ife timasapota chipani chilichonse kuno ku Malawi. Cholinga chathu timafuna kuti amene atenga ziko alilamule bwino ziko, alitumikire bwino. Ife timaombera m'manja chifukwa timayimira anthu. Koma tikayang'ana osusa boma mwagona tulo kwambiri. Tikayang'ana ku parliament palibe chimene fundo zimene mmatulusa zopangisa kuti MCP izikhala ndi mantha. Palibe kuti chipani cha MCP ndi anthu ake muzatengera ku khoti sitikuziwa kuti kaya mmaupa chiyani. Izi mwagona tulo kwambiri, tikubwerezaso kuti mwagona tulo. Boma iliri Amalawi nonse mukundiva, gawani uthengawo aziweso kuti MCP kukayiranda ziko, kukayiranda boma la Malawi, kukayiranda boma m'manja sizophweka. Sizongolankhula pakamwa, sizomangolankhula kukuvina basi wakhuta kuti ayi ife tukatenga boma pa 16 September. Amalawi MCP tu ndi MCP, iyi ndi MCP yaziwindi. Iyi ndi Congress imene imaganiza zimene iwe sumaganiza, imene imapanga zinthu zimene iwe moyo wako wonse sunapangepo. Anthu akuziwa kuti opposition, zipani zonse za opposition ndi zogona tulo, zikulephera kupanga matukutuku amphamvu. Ndifaka kung'ambani nazo zimakadi za milandu, muziyendeni zimakadi za belo nthumba, zimabelo nthumba kumangoyenda nazo za milandu. Pompaja ndi chiyambi chabe kusogolo kwa kufinyani zenu amene azaonese matukutuku azapezeka ku polisi. Nthawi yoti mukanazuka kuonesa mphamvu zanu azipani zosusa ndi inoyo kuyambira patali. Mukayambira patali, liwiro loti chalira kuchokera patali umakadusa. Koma liwiro loti azakwayamba iwe ndi pamene ukukayamba umagwa, umafoka ndipo umaluza. Musamaone molalo ya anthu amene amapezeka kuvota, no. Musamaone molalo ya anthu amene amapezeka ku misonkhano. Amalawi samakupusiseni imeneyi.
2 musamaone molalo imene imachitika pa social media, hey DPP, hey UTM, zopanda ntchito zimenezi. Koma ngati niyo mukuziwa kuti kulikonse kuno ku Africa kapena nene kuti dziko lapansi ngakhalenso ku America, ziko lotsutsa boma losusa kuti litenge ziko limafunika likhale la ziwindi. Trump wadusa mzipinjo, wapulumuka muifa zoti pakana chipolopolo kumamuombera khutu, kubola khutu, koma sana foke sana ime. Ziko la chitetezo, ziko la ufulu, zakama 200 apitawo linalendera ufulu. Inuyo kaufulu mwakalendera pompa, kaufulu kanu mulibeso amalawi, amangu kufinyani, amangu kumangani, makukoti simazi wakulankhula, komaso milandu simazi wakuitenga, amajaji achinyengo, mukazi mukapite kuti. Amalawi zukani achanga mukani mukafuna kuendesa boma season zophweka. Boma is a very serious business. MCP kuiseweresa choncho, MCP kugona tulo choncho, ikusambirani pamutu, ikunyerani pamutu, ikuphisirani pamutu. Achaponda ku parliament akugona ali dio dovu chu kumanena kususa boma. Kususa boma sizophweka. Kususa boma kumafunika ziwindi. Muzione ku South Africa malema zimene mapanga. Ndikuuze ndi kumapeto kwa nkhani yanga. Ziko iliri likupitaso ku MCP chifukwa cha uchisiru wa zipani zosusa. Aliyese akufuna udindo pomwe zomwe yenereza pa udindopo alibe. Chipani chosusa UTM ili payoka, UDF ili payoka, DPP ili payoka. Aliyese akufuna ukulu. Mungaigwese MCP. MCP ili ndi mantha ngati nonse azipani zosusa mutamanga chimozi. Ife tonse tivotera uyu. Ife tonse osusa tipanga support chipani ichi. Apo mwathana nayo MCP. Koma DPP paoka. Afodi ndamene akumamatira DPP. Afodi alibe mphamvu. Afodi ngakhale kwawo anakana chifukwa chaka mtima kakuti changa ndi changa. Afodi mulibe mphamvu iliyonse. Afodi mulibe usogoleri. Mwina tizaona kwa usogoleri kusogolo kundi mtambo. Koma panopa ku Afodi kulibe usogoleri. Sezoti akandikanga kana olera pasalu. UDF nayo yambanikale kuponderezedwa. Tikufuna iwonese mphamvu zake. UTM ili ndi mantha. Inalamulidwa ndi DPP, inapangidwa chipongwe. Achilima anapangidwa chipongwe. Analamulidwaso ndi MCP pambuyo ukusopa mbuyo. Anapangidwaso chipongwe. Ali ndi mantha. UTM tente avesesa ali ndi mantha. Koma opposition ngati simukhala pamozi ndikumanga chimozi. Kulamula ziko kulanda kumanja kwa MCP muiwale. Imeneija ndi Malawi Congress Party. Ngati simuzi watanthauzo la MCP afuseni ambuyanu amene anabadwa ma 1970. Afuseni ambuyanu amene anabadwa ma 1950 akuuzani. Imeneja ndi MCP sikuchoka mboma. Palibe amene angachose MCP hapa. Ziko kulibe kuti munthu umayenda moyera kuti ukapeze chinthu. Ngakhale kumunda umauchachiteze kuti upeze chakudya, ulime chakudya. Umalima pachiteze. Umachola minga, kugwesa mtengo wa minga ndikuzalapo chimanga, ndikumera, ndikukakolola. Ndiye mukufuna muzango wina kuti basi popeza anthu akukonda chipani cha DPP. You are very crazy. Limbani mtima anthu osusa boma, omenyera maufulu, gwiranani pamozi, tigwirane pamozi. Maloto aziko iliri, chimene ndikuchiona ineyo, amene azalande ziko iliri, poka anthu omenyera maufulu, azakhale pamozi, azayambise chipani chawo. Chipani chimene chocho azapangeza mavuvu zothekera, komanso zophatikizana ndi sukulu. Azalanda ziko kumanja kwa MCP. Koma kudikira azipani zosusa, muzandidule chera chakumapeto ene Mr. Bula. Ndizane naso panopa pa 20 September 2025 ino. Ndizabweraso kuzanena kuzapanga audio yanga kuti ndizabwereza audio iyi. Mwakumbukira mawawa. Imeneyo ndi MCP. Kugona kumene mugona opposition. Mungalirande ziko ino. Mungalirande dovulirishu. Mungalande ziko. Mungalamulire ziko.
musaone mmene ziko munalira kwa mzimayi Joyce Banda awa ndi akatundu MCP anaziwindi